tini je jati rokni je set no celebration khlaimani, koita jaga o khaikha, bo thathai o khaikha, abo kisa kok sai khna rwsa. Belai hambai chini media rokno. Tini actually chwng tini charta jaga o kainwi waiting shed, kainwi open market shed. Tini chwng phita ralaikha, hai khe bono inauguration bo hinwi mano. Mo wngkha chini bubagra no belai hambai ma rio. Tamoni bagwi himale obo chini bubagrani MDC fund bai khaiwi mo jatri shed tai chini waiting shed je tini inauguration khaimani obo bini fund baino khaijakmani. But bo tini chini oro phaiwi bono phita raphaino tongmani. But unfortunately, suddenly bo Delhi o ringjakmani bagwi bubagra chwngno sai rohorkha, obo norokno ralaigra sidi. Ang baida bai Delhi o ma thang sinai. Hwnkhe norokno ralaigra hinwi bo chwngno sai rohorma bagwi chwng tini o charta jaga o chwng inauguration khaikha. Tei oro phai manjak phaikha chini amchaini no, chini MDC borok gwnang Ganesh Debbarma. Tai chini amchaini o, chini oro duita sub zonal tongo. Chini sub zonal chairman bo tongo, borok gwnang Apon, tei chini zonal ni vice chairman, tei chini Tipra Motha ni block president, tei chini TWF ni leaders, tei chini jotono o Tipra Motha ni warriors chwng miliwi no tini o jaga o tei official staff rok bo tongo. Omo khe no chwng tini naithok khe chini o program no chwng pai laikha, tai chwng uansugo bwskang dino bo haino taibo chini fund phainai, taibo o jaga o bo chwng mohai waiting shed, chini market shed bo chwng tangnani hinwi no chwng uansuk laijak. Gamni bagwi chini bubagrano paiphli hambai ma rio, mohai chwngno scope kaisa jaga jora kaham rimani bagwi. Tai amchaini borok rok bo jotono khatung khaja khai jotono chwng tini gosibo nalaikha, imo chwng tini moharano jotono belai khe hambai bo rwlaikha. Omo chwng. Kwthar yak bai nwng tini khulukmani bisingtwi, mane next generation ulni bagwi mane tamo kok sanai abo? Mo actually belai dorkar, tini chwng je o jaga o, je jaga o chwng placement rwjak kha. Mane oro je rima jaga o kaham kaham jaga rwjak kha. Chini ek number chwng tini o jaga o chini Jompuijala BC je colony o hwnjago chini abo colony o chwng waiting shed chwng jaga placement rikha. Mo bai nangkukmani jaga o rikha. Tei kaisa Purbo Takarjala